Hello, viewers, log bekkunore ju ju a pattur tur gojangor arekko nuo video te janago. Aja gorong gale bekkune gom ago. Te ecche ekko music video reaction guribatte jangor, je music video bo ecche de GD Bhaya YouTube channel tun. Te hojpana silok je music video bor heading an olode Sagoro Parot. Okay, te hojpana silok ei music video bo jiddur hobor pang, tara olode husband and wife, tara dijone hero heroine sajon ebong tara dijone olode bekkani goron. Tara orthat hero heroine ai, bairedi manuj no dagon, tara dijone olode music video banan. Okay, but ol tara dijono performance bohut, bohut, bohut accha hai. Okay, te asole dol oi, tara dance an dol oi, tara obhinoy dol oi, tara motamuti harap noi, judiyo sele gom lagibo. Okay, iyot jara obhinoy gojjon, GD Bhaya ar olode Guribi Chakma, tara dijone. Okay, te ar onnanno no holung ar, to iyot ja age, ei siddurot ja hobor pelung description-ot, te hojpana silok je jadi hoda no hone, chat chat shune. Ganno Sagoro Parot. Sagoro Parot. GD Bhaya and Guribi casting. Ei Guribi, wow. Gadi guda udelle te, judiyo sagor noi. Te mui jagagan sinong iyan. Mui bohut vlog-ot dekkong. Ei jagagan, main perandon. Sagoro parot, sagoro aba, tui mui dijone buji. Okay. Notun monot hono hoda, mon huli poran bangi hoda. Sure, sure. Sagor parot, sagor aba. Accha. Tui mui dijone buji. Sure, ba. Notun monot hono hoda, mon huli poran bangi hoba. Are ba. Ecchettun dori. Okay. No bongar paro. Oh. Ikku dokken guri te bonge gotto. Accha, te hojpana silok iyot je hodan ami sunilung, tar olode sagoro parot jene, orthat aba hebakkoi, sebakkoi, okay? Te tara dijonor purono hoda bad dinei nuo podot adibak tara, ei do hoda. Simple. Hodan olode ekkere simple, sibere gaan ijebe icche, te ebong se ugure dance an gotton, se dance an hinyen gore amar GD Bhaya. Okay. Dress an hintu dol oye, black and white. Wow. Ar ekka lamba ona ucit elo. Ekko step bana. Wow. Iyot yellow. Te iyot coat and siyot dress ani motamuti ekkan, diyen, tinan dress nayika bor. El el sagoro pani. El el sagoro pani. Bojong monani bajei dibong. Nice. Hi, hi, hi? El el sagoro pani, bojong monani bajei dibong. Okay. Ei, ei, ekka agede jiyan hoyong. Tarar bojong monani sagoro panit, el el sagoro panit bajei dibak. Ar olode bidi jiye monani bad dinei nuo pode lot dibak. Harap noi. Sagor parot, hintu sagor aba, bidi jiye jinghaniyo do dorkar age. Tui dijone buji hebong. Oh, iye ekka, iye tar dress ekka combination anibar siyon. Jemon nayika bo dress an tumi ringi so yellow, ar hero bo dress an tumi ringi so white plus olode yellow tar coat to ba jacket to, thik age? Tar ekka combination anibar siyon. Harap noi, nice try gojjon, okay? Tobe GD bhai onek bohut dol lage, bohut, bohut. Ba, pijedi flag ani omoitto dol lage. Ikku dokken guri te bonge gotto. Are bhai. Ei jaganot tumi ringi so, pijedi olode muro, thik age? Tarar je edakke olode soragan, se soranor, se sorot olode tara iyebot shooting an gotton. Ar tumi ringi so hidikken dandarange rod, iyot digile hobor pa jai, rodor mane hiyomba dandarange siyan, thik age? Ei ye tumi ringi so, ore bhai. Ikkini to saya bade jeyon doi, tara obodoi puk pule ejjon, na, puji pule ejjon. Tobe tara idu hintu dol dol jagani, pani ani ekkore nonno silo pani dokke. Sora pani ani. Ar pattor do pattor obab nei. Ecchettun dhori dijone dijono. Ecchettun dhori dijone dijono. Bonge mare sakki rage. Bonge mare sakki rage. Goda tore dongo. No bujilung, goda tore dongor naki? Ecchettun dhori. Bah, picche di background song. Ore bhai, to. Arekka duro sotto lo dagi. Bonge mare sakki rage. Hoda tore dongor. Oh, hoda tore dongor. Okay, bonge mare sakki rage, hoda tore dongor. Sagoro aba, tui mui dijone buji hebong. Notun monot hono hoda. Mon huli poran bangi hobo. Iya do hade. Tui jekkene mono hoda no hole do no holo, none hojpana. To mono hoda hole no ragene bekkani huli hole then fresh. Honi? Te dijone dijonor ar no gore hojpanar siyot. Lega obo monor moddhe, lega mone mone, mone lekhe dile jena musti jabe na, thik age? No bongar paro. No bongar paro, wah. Ikku dokken guri. Dol lager bhai, kano ugure. Te bonge gotto. Egottor te bong, okay. Sagor parot, sagor aba, tui mui dijone buji hebong, tui mui dijone buji hebong, tui mui dijone buji hebong. Wow, ganno iyot sej oi, tumi ar siyot lok. Te tumi iyot ekka ringiso, tumi ei goda music video ye pinon hadi dress-e hono short dekko? Mottun mone hoide iyot hono pinon hadi dress-e hono short no elo. Tar poreo ekka sek dong, sek dong, sek dong. Na, sikke hono tara iyot no elo. Just olode se gown ba iye, hi hobo, western dress je pinine tara iye nayikabore iyen sajeyon, but iyot mottun mone hoide mui hitte jani mui ekkan obab, mane feel gorong, siyan olode bek je Changma jone je ekko music video banan, tumi hitte pinon hadi dress-an use no goro? Pinon hadi dress-an je hottoman uniqueness eje, homba je dol eje, homba je ekkan attractive oi, bare ba eto hissu dorkar nei do. Tumi pinon hadi dress-an doi dol guri sajei dile ar eto dami dami silum pinana ar hinana dorkar noi, mon nw. Ar pinon hadi dress-an olode perfect, hoto colorful age, bhai re bhai. Ei je muro muri sere, ei je sora gang se jidu jede sat, eto dole perfectly fuli fudi udi, o hobar moto noi. But iyot mui hub tomare miss gorongor iyot. Je dress-an elo tara shooting gocchon. Jodio harap no lage, but mui siyan hub mane obab pan feel gorongotte. Ei muloto jai hok, hojpana selo. Ganno iddurodi harap noi, ganno tarar, hi hoide, singing dol oye, tarar olode choreography dol oye, ar music do dol oye, duk, duk, duk. Just olode hono party tarty te naja jai ei ganno loi, picnic gorile picnic otte ganno ga jai, party gorile party ganno bajele asole enjoy gora jai. Okay, te hojpana selo. Tarar obhinoy do dol oye, dance-o eto mui iyot no degong, eto je bhorpur dance elo, but dance je tara do dance paron, te dance parile, tara siyen aro ekka gurile hintu aro ekka rich oi, iye bo thiye je music video aro ekka dol on. Okay, te mottun mone hoide, lyrics-o ekkana simple oye, but harap noi, suna jai. Okay, te tara location, onnanno jinis ani mottun gom lage, to location ani do gom lagibar asole hissu nei, eto dol se jagani, uff, hoyekkan shot do aro dole loi jani tak mottun mone hoide aro dol olo. Te hojpana selo aro next aro tara dol dol music video anibak. Te ei somosto ani aro se se aro no gurile asole jiyani buji no pare hubot obab oye, hubot gap jiye, hubot uno oye, thik age? Te ei somosto jinisani ekkana jodi kheyal ragile, ekkana monot ragile mote hoide next music video aro dol obak bili mui mone gorong. Te hojpana selo ecche ar mui ei review bo bet lamba no gorong ar idu thulung. Te dega obo next hono ekko music video reaction ore, se dokke bekkune gom thakko. Te bekkunore Je je jani ne tara dane ittun gollo.